Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke sawuthetha malunga noKhanyisa Mayo osisitrayikha phaa seqela ke leKaizer Chiefs. Abanintsi ke bawukhumbula into yokubana ke lo kaKhanyisa Mayo uthe weza ngelowuni phaa kwiqela leKaizer Chiefs xa isuka phaa kwiligi yaphaa eAlgeria. Itim yakhe ke ebeyidlalela phaa eAlgeria yona ke yathi iziqhubeleka imisebenzi sekule sizini yaze ke wafumana inywebo ukubana lowunelwe phaa iqela ke leKaizer Chiefs. Zikhona ke indaba ezithi ke itim yapha eTanzania Young Africans zisemveni kwezithende zikaKhanyisa Mayo batsho bathi bayifuna le player phaa kwisizini ezayo bazoqinisa amafolosi wabo bazawubaphela phaa ke kwicala lokuatheka phaa ngaphambili. Bathi ke iplayer yesithathu ke le beyifuna phaa kwela lizwe ke laseTanzania kwi-Young Africans. Bathi ke zikhona esezimbini nabo abafuna abashonga into yokubana ke zawugaleleka phaa kwisizini ezayo ize lesithathu ke ibe nguKhanyisa Mayo. Bathi indlela adlala ngayo umfana omdala isitayile sakhe singafitha phaa kwela qela ke le-Young Africans phaa kwiqela ke okanye kwilizwekazi lapha eTanzania. Siselapho ke uKhanyisa Mayo ke baphulaphula namkhumbula into yokubana ke uKhanyisa Mayo umfana omdala ngulona naye asakhangela ke indawo yakhe phaa kwiqela leKaizer Chiefs angakabikho kulaa form aziwa ngayo, ngoba iform kaKhanyisa Mayo aziwa ngayo umfana omdala ke kukugalela amanqaku emnatheni. Okwangoku ke ngokuloo form leyo ke ayikabonakali phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala ke naye usazifuna phaa, usazikhangela xa kuvela ke iimeko ezinje ekubeni naye engakazinzi kakuhle phaa kwiqela leKaizer Chiefs engakabonakala into yokubana ke ungulaKhanyisa Mayo waziwayo. Asiyazi uba loo nto ithetha ukuthini, ngoba ke neKaizer Chiefs uzothi kangoku ayikabi naso isigqibo esipheleleyo engasithatha ngoKhanyisa Mayo, apho bangathi ke kwisizini ezayo abazukwazi ukumkhulula xa bebona iperformance yakhe lolu hlobo. Okwangoku uKhanyisa Mayo kusafuneka ezithengisile naye phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ayinikeze isizathu esipheleleyo iKaizer Chiefs okubana ke ingakwazi ukumkhulula. Okwangoku iKaizer Chiefs ayikabi naso isizathu esithe ncakasana sokubana ke ingambamba uKhanyisa Mayo angahamba abheke phaa eTanzania, njengoba niyazi into yokubana ke weza ngelowuni phaa eNaturen umfana omdala elowunwa laa tim yakhe ke ebeyidlalela yapha eAlgeria. Emveni kokubana yathi yamemeza into yokubana ke ayizuba sakwazi ukuqhubeleka naye kule sizini, ngcono ke bamnikeza ithuba lokubana ke ayofumana igame time mfana omdala wanenhlanhla wawufumana ke kwiqela leKaizer Chiefs. Ngoku inye ngento eshota into yokubana ke azibonakalise napha kuKaizer Chiefs, njengoba iKaizer Chiefs ke yenze sure into yokubana ke ayimvume into yoba abe saphinda aphume, yawusosimgcine imsayine ngokusemthethweni abe player ke yeKaizer Chiefs. Kodwa uzothi kangoku akakayinikezi ke okanye ke akakayinikezi le nto ebilindelekile phaa kuye ke uKhanyisa Mayo. Mhlawumbi umfana omdala ke singamthethelela sithi uphazanyiswe nazo injuries ezi ke zithe zabe ziyamhlupha xa efika phaa ngaphakathi kwiqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.